Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita adalah satu keluarga besar. Beli celana koki di Metro Jaya. Semoga Sutan Hoki semakin jaya. Yes.
digoreng. Jangan datang lagi. Kalau sudah tiada sampai. Sutan hoki. Hadiahnya berupa uang tunai. Yang masih penting dijamin masih penting sama sekali belum bersama. Ucapkan banyak terima kasih sama anak-anak semua yang saya banggakan, dan saya mohon maaf sebesar-besarnya jika banyak salah kepada anak-anak semua, anak Sutan Hoki terutama. Saya bangga banget sama mereka, mereka sangat luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Bari, mewakili dari teman-teman setim Sutan Hoki 1, mengucapkan terima kasih banyak kepada pimpinan Sutan Hoki atas nama Bapak Dwi Hartanta dan Ibu Tami. Saya sebagai karyawan ingin cuma mengucapkan terima kasih banyak kepada teman-teman yang sudah kompak atas kerjasamanya, dan semoga Sutan Hoki kedepannya lebih lancar, lebih bermanfaat lagi dan lebih sukses ke depannya. Sekian dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sangat senang acara ini. Teman-teman, anak-anak semuanya adalah kompak, rukun, ya, rukun dan semangat untuk mendapatkan kemenangan yang sportivitas. Saya hanya mengucapkan, beli kampak di pasar baru. Acara ini sangat kompak, bikin saya terharu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sutan hoki. Tak kita, yes. Tak kita, jos. Tak kita, mantap.